Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта Кредознание, зӕгъгӕ, интеллектуалон ерысты Цӕгат Кавказы Олимпиадӕйы уӕлахиздзауты. Хистӕр кълӕсты ахуырдзауты хсӕн мадзал цыд дыууын ӕхсӕз ӕмӕ дыууын фарӕстӕм апрелмӕ. Йӕ аразӕг ахуырады райрӕзты фонд Кредознание. Дыууын авд архайӕджы Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй сӕ зонындзинӕдтӕ иртӕстой цыппар предметӕй. Ӕртындӕсӕй дзы райстой ӕппӕты фылдӕр баллтӕ. Очень понравилась Олимпиада, было интересно. Задания были необычные, специфические. Большинство показало, что самые сложные задания были по химии, а по биологии были самые простые. Олимпиадӕ аразынвӕнд кӕнынц ӕрвылаз. Цӕудзӕн радгай Цӕгат Кавказы республикӕты. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло арфӕ ракодта ерысты архайджытӕн сӕ ӕнтыстдзинӕдты фӕдыл. Вот я рад тому, что на вот таких мероприятиях появляется возможность у наших детей раскрыть себя и показать. Показать свои таланты, показать свои возможности. Но самое главное для любого из нас, и тех, кто уже в возрасте, и подрастающей молодежи, это самообразование, интерес. Если у человека есть интерес к чему-либо, он старается глубоко изучить тот или иной вопрос. И тогда из него получается первое, человек с широким кругозором, а второе, получается хороший специалист. Нам надо добиться, чтобы знания стали, так сказать, приоритетом. Наша задача молодежь научить чему? Научить учиться. Вот есть одно совершенно замечательное крылатое высказывание. В 21 веке неграмотным надо считать не того, кто не умеет читать и писать, а того, кто не умеет учиться, доучиваться и переучиваться. И вот такие конкурсы, они направлены вот на это. Бынӕттон хицауады архайын хъӕуы инвесторты сӕхимӕ хоныныл, амалхъом адӕмы куыстӕн та аккаг уавӕртӕ аразыныл. Уый тыххӕй дзырдтой хицауады хӕдзары. Ӕмбырд амыдта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Бизнесы агропромышленнон къабазы рӕзтмӕ здӕхт цӕуы стыр ӕргом. Уымӕй уӕлдай бӕрнон кусджытӕ дзырдтой бирӕвӕрсыг концертон комплекс ӕмӕ автодромы арӕзтадыл. Дзанайты Барисы хъуыдымӕ гӕсгӕ, республикӕйы социалон-экономикон рӕзтӕн нысангонд проектӕн ис стыр ахадындзинад. Фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ, бюджетыл та бафтдзӕн хъалоны ӕфтиӕгтӕ. Первоочередная задача, конечно, на территории республики должны быть комфортные места и комфортные условия для бизнеса. Поэтому сегодняшние предложения, сегодняшние проекты очень интересны для республики. Это в первую очередь рабочие места, отчисления в бюджет. Хотелось бы, чтобы все решения были взвешенные, были проанализированы, и мы предоставили и поддержали тех инвесторов, которых сегодня услышим. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты бинонтӕн цӕрӕн бынӕттӕ радих кӕныныл. Абон цӕрӕнуаты сертификат райста хӕсты ветеран Дыгуры Николайы идӕдз Дыгуры Нинӕ. Иу милуан ӕмӕ 645 мин сомы аргъӕн документ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы курдиатмӕ гӕсгӕ радта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус. Ӕвдисӕндар бар дӕтты цӕрӕнбынатимӕ баст уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ, цӕрӕнуаты сертификаттӕ райсдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕхсӕз идӕдзы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй. Стыр бузныг, ацы хабар чи кӕны ӕмӕ кӕй руаджы у, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр тынг бузныг та правительствойӕн, стӕй ма цы адӕм кусы йемӕ, хёс адӕмӕн. Ахӕм сертификаттӕ ма лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕхсӕз адӕймагӕн нӕ республикӕйы иумӕйаг нымӕц у 10 миллионмӕ хӕстӕг. Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургы специалисттӕ бакуыстой Дзӕуджыхъӕуы райрӕзты проектыл. Бынӕттон цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ банывыл кодтой ӕхсӕнадон транспорты куысты фӕтк. Се ргом аздӕхтой ӕрлӕууӕн бынӕтты уавӕрмӕ ӕмӕ маршрутон такситы фӕндаггаджы ӕргътӕм дӕр. Дзуапдӕттӕг министрады ӕркӕсдзысты ног схемӕйы зӕрдӕхсаинаг фарстатӕм. Дзӕуджыхъӕуы агломерацийы транспорты змӕлд цӕрджыты удӕнцойӕн фӕхуыздӕр кӕныны хъӕппӕрис рахаста Сергей Меняйло. Бӕрнон кусджытӕн бабар кодта ӕхсӕнадон транспорты системӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ ӕркӕнын, цӕмӕй дзуапп дӕтта транспорты министрады домӕнтӕн. Гахаты Даниилы суӕгъд кодтой Цӕгат Ирыстоны информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕджы бынатӕй. Ныууагъта йӕ барвӕндонӕй. Сӕрмагонд указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Студенттӕ-медиктӕ, уыимӕ медицинон колледжы ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕн ныр фадат уыдзӕн сельский доктор ӕмӕ сельский фельдшеры бацархайын. Дӕрддзӕф хъӕуты ӕмӕ горӕтты бакуысты тыххӕй паддзахад ӕрыгон специалисттӕн, дохтыртӕн бафиддзӕн иу милуан мӕрдӕджы онг субсиди. Фелсыртӕн, акушертӕн ӕмӕ медицинон хотӕн та 500 минӕй 750 мины онг. Компенсаци райсынӕн хъӕуы медицинон уагдонимӕ бадзырд бафыссын ӕмӕ ӕппынкъаддӕр фондз азы бакусын. Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты хъӕугӕ хостӕм районы центртӕм цӕуын нал хъӕудзӕн. Республикӕйы разамонӕджы хъӕппӕрисӕй фелсырон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаториты бындурыл байгом кодтой афтекты хайӕдтӕ. Ссарын дзы ис ӕнӕниздзинадӕн ӕппӕт хъӕугӕ хостӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Тӕрхӕджытыл алыхуызон хостӕ, се хсӕн куыд ӕвӕстиат ӕххуыс, афтӕ ӕнӕниздзинад фӕхъӕддых кӕнынӕн хостӕ, ӕхснырсӕджы ныхмӕ, рыстсӕттынӕн, витаминтӕ, иу ныхасӕй чысыл афтекы цы хостӕ ссарӕн ис, уыдон. Ныр дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты хосагур нал хъӕуы районы центртӕм цӕуын. Препаратты хыгъд ӕдзух парахатдӕр кӕнынц адӕмы курдиӕттӕм гӕсгӕ. Для лечения простудных заболеваний, для лечения неврологических заболеваний, для лечения кардиологических заболеваний. Инъекционные, так и таблетированные. В настоящее время у нас все есть. Все препараты у нас есть. Мы лечим всех больных, всех, всех профилей. Хъӕуы фелсырон-акушерон пункттӕм амбулаторитӕм гуыст кӕнынц фармаци зӕгъгӕ куыстуатимӕ. Хостӕ дӕр ӕлхӕнынц уыдонӕй, рагацау бацӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд хыгъд, арвитынц ӕй фармацимӕ ӕмӕ цалдӕр сахаты фӕстӕ хостӕ бынатмӕ сӕмбӕлынц. Куыстуаты афтектӕ сты алы районы дӕр. У нас проводится сейчас работа с Министерством здравоохранения. Для нас это чисто социальный проект. То есть я хочу как бы подчеркнуть, что значит, данный вид деятельности не представляет никакой коммерческой цели. Здесь многое будет зависеть от того, как будут работать медицинские работники, насколько они в контакте будут с населением. Мы это так представляем, что они нам подают потребность, и мы осуществляем по их потребности, значит, отпуск медикаментов. Куыст ӕххӕстгонд цӕуы республикӕйы разамонӕджы амындмӕ гӕсгӕ. Ӕххӕссыд ӕппӕт районтыл дӕр. Зӕгъӕм, Рахизфарсы районы дыууӕ дӕрддзӕф хъӕуы афтектӕ байгом кодтой фелсырон-акушерон пункт ӕмӕ амбулаторийы бындурыл. В течение этой недели мы запустим еще три аптеки. Минимум это в Старом Батако, в Ольгинском и в Заманкуле. И планируем каждую неделю открывать. Мы планируем в течение месяца уже все села района оснастить аптеками. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ афтекты пункттӕ хъуамӕ фӕзыной республикӕйы ӕппӕт хъӕуты дӕр. Куыст ууыл нӕ фӕуыдзӕн, хосты хыгъд фылдӕр кӕндзӕн. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зынгсирвӕзтытӕй хъахъхъӕныны службӕйы равзӕрд 373 азы боны кадӕн Ӕрӕфы районы фӕзынд бархионты командӕ. Къорд архайдзӕн хӕххон уавӕрты. Цӕгат Кавказы ахӕм ирвӕзынгӕнӕн хайӕдтӕ стӕмтӕ ис. Уӕлдайдӕр ахӕм бӕрзӕндыл чи кусы, уыдон. Арсеналы ис сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ хъӕугӕ кусӕнгарз. Ӕдӕппӕтӕй фондз адӕймаджы. Сӕ сӕйраг хӕс зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнынмӕ фӕтагъд кӕнын. Абоны бонмӕ республикӕйы ис 43 ахӕм дружинӕйы. Открытие и организация работы добровольной пожарной команды в породе неба позволит обеспечить безопасность туристов, которые отдыхают на базе «Порог неба» и на близлежащих еще четырех базах. Плюс ко всему прикрытие пяти населенных пунктах, находящихся в непосредственной близости. Ахуырадмӕ гӕсгӕ юрист, фӕлӕ йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ та историйы ахуыргӕнӕг. Багаты Ибрагим урокты рӕстӕг сывӕллӕтты историйы ӕрфытимӕ зонгӕ кӕны ӕнцонӕмбарӕн, фӕлӕ цымыдисаг ӕвзагыл. Ивгъуыд аз ӕрыгон ахуыргӕнӕг сси ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Педагогический дебют»-ы регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау. Ацы аз та сси рагагъоммӕйы къӕпхӕны финалист. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фӕндзӕм къласы ахуырдзаутӕм ис историйы урок, ӕвзарынц рагон Римы историон цаутӕ. Сӕ ахуыргӕнӕг Багаты Ибрагиммӕ цымыдисӕй хъусынц. Ахуыргӕнӕг сын ӕмбарын кӕны хӕдзармӕ хӕслӕвӕрд дӕр, бӕтты йӕ ног ӕрмӕгимӕ. Афтӕмӕй сабитӕ предмет хуыздӕр бамбардзысты. Младшие школьники, безусловно, они на тебя смотрят, особенно в этом возрасте, как на что-то вот. И очень важно стать для них авторитетом, потому что сегодня мы живем в такое время, когда учитель перестал быть единственным источником информации и знаний. Образование – это океан. А мы, учителя, это вот островки с маяками, и наша задача – помогать детям не потеряться. Ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ дӕсныйадмӕ уарзондзинадимӕ алы ахуыргӕнӕг дӕр уыдзӕн ӕнтыстджын, зӕгъы Ибрагим. Лӕппу кӕд юридикон ахуырад райста, уӕддӕр истори бауарзта. Йӕ уӕгъд рӕстӕг-иу снысан кодта историйы ӕрфытӕ басгарынӕн. Уый йын стыр ӕххуыс уыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Педагогический дебют»-ы регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау суӕвынӕн. Уый фарон, ацы аз та ссис рагагъоммӕ къӕпхӕны финалист. Безусловно, это было неожиданно, потому что я шел на конкурс, чтобы, конечно, в первую очередь проверить свои силы, ну и, конечно, получить определенное удовольствие от состязания с абсолютно равными коллегами. И организаторы конкурса держали интригу до последнего конца. И, разумеется, когда ты слышишь, ведущий объявляет твою фамилию, говорит, что ты победитель, приглашает тебе председатель парламента, вручает награду, разумеется, это очень волнительно. И это гордость. И гордость не за себя, а за коллектив, за школу и за детей, потому что если бы не дети, если бы не поддержка коллектива, то есть успех одного учителя – это в первую очередь успех всего педагогического коллектива. Конкурс алцыдӕр у скъолайы хуызӕн. Ӕрмӕст ацы хатт партӕты уӕлхъус бадынц ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ фыссынц цыбыр нывӕцӕн. Аст номинацийы фӕлгӕты ӕргом кӕнынц ахуыргӕнӕг зондамонӕджы ӕууӕлтӕй ӕххӕст у ӕви нӕ, уый. Уӕвгӕ Ибрагимы йе мкусджытӕ ахӕмыл нымайынц. Ибрагим Зазаевич очень талантливый, неординарный, многогранный учитель. Он осознает, что главной задачей является обеспечение высокого качества образования. Это учитель-исследователь, постоянно анализирует, ищет рациональные пути, методы, формы эффективного решения конкретных задач. И ученики пятых классов с огромным удовольствием, интересом ждут, когда же будет следующий урок истории. Сывӕллӕттӕ сты сӕйраг тӕрхонгӕнджытӕ, уыдон дӕр сӕ ахуыргӕнӕджы куыстӕн стыр аргъ скодтой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын Ибрагим йӕхи ныхӕстӕй бамбарын кӕны урок. Уӕвгӕ, урокы рӕстӕг ӕм цы цымыдисимӕ фӕхъусынц, уый ууыл дзурӕг у. Бамбарӕн ис ӕрмӕст ахуыргӕнӕджы нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ предмет дӕр кӕй уарзынц. Огромное спасибо я хочу сказать Ибрагиму Зазаевичу. Без него я бы не узнал, что такое история, какой это интересный урок. Я бы не узнал историю Древнего Рима, историю Древней Греции. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад дохтыры, амайӕджы ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕджы дӕсныйадау у ахсджиаг. Уӕдӕ ацы конкурсы уӕлахиз суӕвын дӕр кады нысан у. Уӕлдай ӕхсызгон у федералон къӕпхӕнмӕ рацӕуын. Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг у сывӕллӕттӕн ахӕм зонындзинӕдтӕ раттын, кӕцытӕ сын цардмӕ раст цӕстӕнгасӕй кӕсынӕн уыдзысты ӕххуыс. Уый та ныртӕккӕйы царды у ахсджиаг. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Гӕздӕнты Гайтойы номыл фӕсивӕдон библиотекӕйы ацыд «Зӕрин хур» зӕгъгӕ чиныджы презентаци. Бахастой йӕм аргъӕуттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмткӕй райсгӕйӕ 30 уацмысы. Ай у ӕртыккаг ӕмбырдгонд фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты ӕмӕ республикӕйы ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры хъӕппӕрисӕй кӕй рауагътой. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ чиныджы мыхуыргонд ӕрцыдысты ӕрвылазон конкурс нырыккон ирон аргъӕутты уӕлахиздзауты куыстытӕ. Чиныджы тираж у 500 экземпляры. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ аргъӕуттӕ ӕвзӕрст уӕд не сты. Дунейыл ахӕм фыссӕгмӕ, ахӕм поэт нӕма райгуырдис ӕмӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ иттӕг хорз кӕмӕн уыдысты. Мын ам цы аргъӕуттӕ ис, сывӕллӕттӕ сӕ фыццаг къахдзӕф у хорз. Мӕ сӕхиуыл дарддӕр куы кусой, ӕнӕмӕнг уыдзӕнис ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ступень к Олимпу, зӕгъгӕ, аивадон гимнастикӕйы ӕппӕтуӕрӕсеон турнирӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Ӕртӕ боны сарӕхстдзинад ӕвдыстой 700 спортсменкӕйӕ фылдӕр, се хсӕн Донецкы адӕмон республикӕйы 14 гимнасткӕй дӕр. Хуыздӕртӕ райстой майдантӕ ӕмӕ дипломтӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадӕй. Ерыстӕ снысан кодтой Аланийы аргъуыды 1100 азы бонмӕ. Уровень очень высокий у многих регионов, потому что девочки показывают высокие результаты и стремятся получать лучшие оценки за свои выступления. Соревнования, конечно, нужны детям, потому что они развивают, они стремятся быть лучше, и от каждого старта дети стараются прибавлять все больше и больше, поэтому каждое соревнование важно, тем более это всероссийский турнир. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штов ТВ-ыл зӕгъын. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.